Naging matrayumpo ang libreng konsyerto kan Filipino singer-songwriters na sinda Janine Verdin asin Zack Tabudlo sa pagbubukas kang Karagumoy Festival sa Bakakay Plaza sa Bakakay Albay kayong Sabado. Poko mas o menos 10,000 na mga paradalan ang nakiugma asin nakikanta sa konsyerto. Ang fans si Tabudlo na sinda Nicole asin Wendy, labinanggad ang kaugmahan na personal na mahiling na mag-perform sa entablado ang sa indang pag-iidolong singer. Yes, super! I've actually been here since like 7 p.m. Thank you po for bringing Zack Tabudlo and other great artists here in Bakakay because it really shows how much you love and care for the Bakakayanos. Yes, I super enjoyed the concert. And you know, yung mga Bakakayanos, we showed our love, the warmth sa ating mga guests, especially kay Zack Tabudlo. And very happy sa nangyari tonight. So thank you so much. Ako Bicol Party List, Congressman Joey Salceda, Kong Jill Bongalon. Maraming salamat. This is very life-changing. Hatod ang konsyerto kan Bakakay LGU sa pakikipagtabangan ni Congressman Attorney Jill Bongalon kan ako Bicol Party List asin ni Albay 2nd District Representative Congressman Joey Sarte Salceda. Anak ko lang kagmahal ng mga taga-Bakakay, lalo na sa mga problema. Kaya hindi, nahalis problema nila maski din na oras. Kaya ako lang maski sa mga taga-ibang lugar, kaya hindi. Magmahal ako na nangyari arkin. Ang konsyertong ini, ang sarusan na sa kadakol pang dapat abangan sa Karagumoy Festival. Madurar ang kapistahan sundo sa Agosto 30. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.